Шупашкарти элеваторта производство хӑватне ӳстернӗ. Ҫакна тума кунта ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетни пулӑшнӑ. Ҫӑкӑр хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллеве пурнӑҫлама та Чувашхлебопродукт хӑй тӳпине хывӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май пӗлтерчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Регион Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килнӗ ҫӗре кӑмакаран ҫӑкӑр пиҫсе тухрӗ. Предприятин халӗ хӑйӗн пекарня пур. Ҫемҫе кулачпа вӑл кунта ӗҫлекенсене Соляной микрорайонта пурӑнакансене тивӗҫтерет. Ыраш ҫӑкӑрне те кӗҫех пӗҫерме пуҫлӗҫ. Паянхи куна эпир иккӗн ӗҫлетпӗр Светланӑпа. Продукцисем ҫӑкӑрӗ икӗ тӗрлӗ, сайка тетпӗр ӗнтӗ, и шурӑ ҫӑкӑр. А булочкисем ултӑ-ҫичӗ тӗрлӗ булочка кӑларатпӑр. Хамӑр кӑларакан ҫӑнӑхпа ӗҫлетпӗр. Пирӗн ҫӑнӑх питӗ пахалӑхӗ питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа хамӑр ҫӑкӑнӑхпа усӑ куратпӑр. Пахалӑха ӳстерсе пырассине предприятире тӗпе хураҫҫӗ. Кӑҫал кунта тӗш тырра тирпейлекен хатӗрсене ҫӗнетме 53 миллион тенкӗ хывнӑ. Кивӗ техникӑна улӑштарни ӗҫ хӑватне самай ӳстерме май панӑ. Унччен талӑкне 500 тонна тулӑ тирпейленӗ пулсан, халӗ ултҫӗр. Паха сортлӑ ҫӑнӑх ытларах кӑларма пуҫланӑ. Тырӑ ҫителӗклӗ, пӳлмесем тулли. Ҫӑнӑх авӑртакан производство линине ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеттерсе яма республика Пуҫлӑхне Олег Николаева шанчӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче предприятине патшалӑх тытӑмӗнче хӑварма йышӑнни тӗрӗс те пӗлтерӗшлӗ утӑм пулнине палӑртрӗ вӑл. Паянхи кун Чувашхлебопродукт аталану ҫулӗпе пырать. Ҫӗнӗ енлӗ технологисене пурнӑҫа кӗртсе ҫӑнӑх хакне йӳнетме май парать пӗрремӗш хут, паллах, тата унсӑр пуҫне пахалӑхне те хӑпартма май парать. Ҫак тӗллеве эпир пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах лини 20% таран нумайрах паянхи кун ҫӑнӑх тума пултарать. Унсӑр пуҫне куратпӑр ӗнтӗ пӗчӗк пекарня уҫнӑ. Татах та плансем пур, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун Канаш элеватор территорийӗнче пысӑк модернизаци пырать. Ку та питӗ паянхи шайра ӗҫлекен предприяти пулса тӑрать, пирӗн экспорт енӗпе те ӗҫлеме пултаракан предприяти пулать. Унсӑр пуҫне ҫак производство линийӗнче, паянхи производство линийӗнчех куратпӑр ӗнтӗ, хӑш-пӗр пайӗсене ҫитес вӑхӑтрах тепӗр 20% таранччен тухӑҫне пысӑклатма майсем хӑварса хунӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн шухӑшсем, плансем татах та нумай. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки паллах малалла коллективпа пӗрле ӗҫлӗпӗр. Тӗллевсенчен пӗри ҫӑкӑр хакне ӳсме парас марри. Ҫавна май хамӑр республикӑри пекарньӑсене Шупашкар элеваторӗ ҫӑнӑха йӳнерех сутать. Республика Пуҫлӑхӗн шучӗпе ҫакӑ хаксене пӗр шайра тытса тӑма пулӑшмалла. Патшалӑх вара тӗрев кӳме хатӗр, терӗ Олег Николаев предприятире ӗҫлекенсене Хисеп хучӗпе, Тав ҫырӑвӗпе чысланӑ май. Кӑҫал, сӑмахран, ҫӑкӑр пӗҫерекенсен тата ҫӑнӑх авӑртакансен тӑкакӗсене саплаштарма хыснаран укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Андрей Шоклев.